Аҟәатәи аԥсшьарҭа ҩны аиҭараҿы еиҿкаау амобилтә госпиталь иаднакылеит акоронавирус цәа иалоу раԥхьатәи ачымазцәа. Урҭ иласу ацхыраара машьынала уахь инаргеит. Адкыларҭаҟны дара ршьа иалоу акислород ахьынӡаҳараку гәарҭеит. Анаҩс аҳақьымцәа ирыӡбон иарбан ҟәшоу ачымазцәа ахьышьҭарҵо, аҿктәы, мамзаргьы атерапиатә. Агоспиталь ахь инаргаз ачымазцәа рыдыркылоит идыргылаз амшьымбақәа рҟны. Урҭ рҿоуп иахьеиҿкаау адкыларҭа, адиагностикатә ҟәша, иара убас алабораториа. Амобилтә госпиталь еиқәшәоуп иаҭаху амаругақәеи ахәшәқәеи рыла. Ачымазцәа рхәышәтәуеит зыҩаӡара ҳараку Урыстәылатәи арратә ҳақьымцәа. Иахьазы агоспиталь иаднакылеит ҩыџьа ачымазцәа, урҭ аҿктәы хәышәтәырҭа аҟынтә инаргеит. Амш иалагӡаны даҽа хҩык ирзыԥшын. Поступает пациент, здесь мы проводим первоначальный его осмотр. То есть проверяем, измеряем артериальное давление, проводится пульсоксиметрия, насыщение крови кислородом у пациентов. Для этого есть необходимое оборудование. При необходимости выполняем электрокардиографическое измерение, ну, практически это всем пациентам, для того, чтобы в дальнейшем понимать, что с ними дальше, как поступать. После того, как мы приняли, заводится у нас история болезни на пациента, и он распределяется в госпитальное или в инфекционное отделение, в дальнейшем он будет определен. Если больные поступают в тяжелом состоянии, то они, минуя нас, поступают сразу в реанимационное отделение. Иахьазы амобилтә госпиталь иаднакылар алшоит 100-ҩык инарзынаԥшуа ачымазцәа, аха иаҭаххар даҽа 50-ҩык рыдыркылар ауеит. Иазгәаҭатәуп агоспиталь аҿы зынӡа ачымазара злаҽны иҟоу ареанимациатә ҟәшахьы ишиарго. Уаҟа иҟоуп 12 ҭыԥ. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа ишазгәеиҭаз ала, амобилтә госпиталь ахь ачымазцәа ахәышәтәырҭақәа рҟынтә ауп арахь ишаарго. Урҭ иласу ацхыраара машьынала рымҩангара еиҿкаауп. Ҳәарада, агоспиталь иаднакылоит акоронавирус чымазара зцәа иалоуп ҳәа ишьақәырӷәӷәаны измоу ачымазцәа реиԥш, здиагноз шьақәырӷәӷәам, убри аан акоронавирус еиԥшу асимптомқәа змоугьы. Урҭ зегьы араҟа иахәҭоу ацхыраара рыҭахоит. Ҳәарада, аԥсшьарҭа ҩны аиҭар аҿы еиҿкаау Урыстәыла атәылахьчара аминистрра амобилтә госпиталь аусура акыр ицхыраагӡоуп Гәдоуҭатәи аковид-центр азы. Уаҟа, ишдыру еиԥш, ааԥсарак ҟамҵакәа, аҳақьымцәа уахгьы-ҽынгьы ачымазцәа рыхәышәтәра иаҿуп. Алика Цаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.